Imphal East की DC top Dushra Gram Panchayat के anouba PRI khanbagi order thokhiba adubu yaningdaba phongdoktuna ngasi job card holder singna Gram Panchayat asigi office so Lonsinkhre top mayai laikai da Leiba top Dushra GP gi mamangda masing yamlaba nupi job card holder singna wakat mifam ama phamkibaga iroinana GP gi office adu paumi singi mamangda so Lonsinkhre Office so Lonsinba aduga mari lendana ke Indrani Kobi job card holder amana phongdorakpada Hanagi PRI Singa Pullaga GP asigi oiba thabak thoram kaya ningthina tawringai matam asida ikang khangaudana anouba PRI Sing khale haina order tholakpa ase yaba ngamloi Madugi mahut mamangda puramba PRI Singna adumak thabak tawhanbiu hiram asigi matangda High Court ta case leibaga loinana hearing gi matam leptuna leiribane Court ke order laktringai chairak asida DC na anouba PRI Sing ge order matau karamna thoklibano Atuba matamda nauna thokliba order ase handopiyo haina mahakna makatana phongdokhe Hana akoigi ADC gi mikhel da bu oiro natragana municipality council da bu oiro akoi moi khoina hana akoigi pham pai baje loiba hangrabani makhoi de hanjanna akoi mahutta dum pahelaga akoigi rural area da leiriba panchayat singjida makhoi anouba administrative committee haidana semaga anouba elected member ama oina khanbira abani kana to smai to base akoi tasena nungai jadingte maram aduna akoina khalaiba administrative committee ne na khanbira iba chairperson bu oiro natragana one member ge mahu siliba member bu oiro si karamba quality yengaga karamba quality da yengaga mangonda kari quality chen bagi akoina mangonda social minded chen bagira natragana education da ka hena wang bagira natragana ma je chendau pai bagira haiba khangdana akoi sarkar sina sungnam thasana ngami haibagi matagum mokoi ge khuchabi thiraga ame ta haptilak bajide akoi tasena joker holder ama oina tasena nungai jate dun maram aduna akoina hairiba court ta hai tawriba akoi gi hearing se masigi to akoi gi phal lama lakti ba lakthorakti ba akoi gi top Dushra GP gi oina akoi gram panchayat ase akoi thong lonjan jarani